Haimena ze kelum de lei, namai nchitkeu zi 8 tingkum kum 2024 mai gu Zeme mangka i Ahuingkumme ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai ra de lei. North East Manipur State ge ngki menai Kukime kakge tettibe tingkum gene keleu chu zibe ze chuna rie kechangbe saukeu mak ze kakeleube ze padai padai ze lamui lei ze kacheu de lei. Pe kakane Manipur State ge zat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuk ze bambe ze tesi ze i ra gum ze gai di da kane leuse du chuna Manipur State ge ze kakeleube pat kakedai de lei ze sa lei. Nzemai tingnai mipui ge Manipur State Jiribam District ge rocket attack tew lube changge gimi kap kakedaibe gene mina hang mengeu sone du kieme penui keringbe ze ngga gai dai di de lei ze sa lei. Zai chuna Manipur State ge ze Jiribam District ge kakeleube ze pekak pekak ze pebam pebam ge padai padai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State chige kakeleube padai ze kapbe gene mina hang mengeume penui keringbe ngga gai dibe changge Manipur State ge Centre Governmentme ne anti drone system ze du kai gai de lei ze cheu ze LG ne sa ze chuna chige searching operation ze du tew ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze Manipur State ge kakeleube ze saukeu makbe ziegene Manipur State gu policeme hangge gimi ramme zai mâ petâu kanangbe ramme ze du chunage luitat ze lamui lei ze cheu ze Jiribam District ge Indiaram kedei gu sipaime ramme ne bunker kena ze du tew nsia tu de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Manipur State ge chuna kakeleube pat kakedaibe kakge Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh ne Manipur State gu Governor du ze du hedau tau gai de lei ze sa zai aibe kakeleube pat kakedaibe lam ge ranglia gai de lei ze sa lei. Peting ketip gene Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bambe ze chuna rie kechangbe mâ du inchi mak rei lung pekak pekak ge kakeleube ze padai padai ze lamui lei ze cheu ze Manipur State ge kakeleube ze keleu ndu hang dai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Noida ge 4G call center nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai chige nimpatbe ze penui ze Instagram, social media Instagram benai Facebook gene ziemmename ramme gu penui gu details ze penui ndai ge bam kau mei ze lupat lu ze penui du ze foreign kedei ge nokri tew ze job tew rabe ziegene penui du ze duai ze kechak rangkâng ze lu tew tew ku lei ze kacheu de lei. Zai chuna rie kechangbe aigumbe penui ne tew gaibe ze mina hang 300 sone du kieme taige aigumbe 4G call center gene call tew lu ze chu duai chang de lei ze cheu ze chibe lam ge Delhi policeme ne mina hang sekuime du ze nim lu de lei ze sa lei. Helu tâtewme ramme peting ketibe gene protest tew ze government gu against ge bambe kakge chuna Haryana Hisar District kacheube bam ge Sanyukt Kisan Mazdoor Mahapanchayat chige bam de lei ze sa lei. Zai chige Mahapanchayat bambe ge hekikeu gaibe ze chitkeu zi 17 mai dezaine government du mâ kaketeibe tew ze penui zuapat gu lei ze cheu ze chirmak ze chitkeu zi 28 mai dezaine Bhagat Singh gu anniversary mai dezaine penui anti day chige penui ze bam gu lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Lucknow ge heki set chumki sia di ze mei keube gene mina hang tesetme penui keringbe ze ngga gai di ze mina hang 20 sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige chuna rie kechangbe du mina hang 13me du lupat mak che lamui re lei ze cheu ze mina hang teset peirei ziemmena keringbe du ga gai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze pachu ze kebangki gene lupat ra nzai mpatpat ra hangge nnum tew ze bam de lei. Kagene chuna Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal gu lam ge ze CBIme ne final charge sheet ze court ge pesh tew gai de lei ze sa lei. Zai chige Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne pa ne Sharab Niti Ghotala zai chirumak ze conspiracy ze petai ge ngaupat de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze kebangki gene hela mpatpat rabe lam ge mâ du sachi lak re lei ze kacheu de lei. Kolkata ge tettibe keu hezi 8 mai tingmui ge Kolkata RG Kar Medical College ge kakeleube pat lube lam ge chuna rie kechangbe aibe gu case ze mâ du saukeu mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai court ge aibe lam ge sam heki ra wang hero gaibe hi ge government gu lam gene court ge pesh tew rabe wakil ze minute 40 court ge ze wang ri de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chige court ge pesuitewlangbe peu ne sa ze chige rape tewbe lam ge ze nnum kesialangbe peu du ze mpatpat kai ndi ra mei ze du rang gai zai court gu malik zai court ge pesuitewbe peu ze pelung wangchang mak de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chige sam heki ra hangge baudime wang herua gaibe luage CBIme du wang gai mak ta de lei ze sa lei. Heranchi gene kantabe, kusti kantabe ge mpuimi merua ge nta chi kesang zai peranchi kakesangbe pui Vinesh Phogat zai chirumak che pa ne chunage ngkau kumi kedeirei ge kantabe bam ramme ge ze chibe kusti ge ze dui zai ngam lu ze pe zi de du di gai ze Indiaram kedeime ngeutew ndi gai ze bambe pui Vinesh Phogat kacheube pui chunage Congress Party ge join tew lu de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Brij Bhushan benai a, Brij Bhushan ne penui ze tewkansiabe lam ge penui ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze penui protest tew ze bam de lei. Kagene chunage pa Paris Olympics nta ra hangge tat lu ze pe gu kezi kidibe ziegene Paris Olympic ge final nta ra ngau mak zai final nta ra pei mak tabe chang ge pa chunage Congress Party ge join tew lu de lei ze kacheu de lei. Zai Vinesh Phogat kacheube pui rune Congress Party ge join tew mak lei. Kagene Rang Pune kacheube peu ne du Congress Party ge join tew gai de lei ze cheu zai penui ne sa ze Congress Partyme lungsangtewbe zai Congress Partyme suikat muikat tewbe zai Congress Party ge gu kai lu ze ranggia kesang zai mesui du i kesang de lei ze rang gai de lei ze sa lei. Namai chitkeu zie se tingkum kum 2024 mai gu ziemme mâ ngka zane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai nsangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Haimena ze mesuibe sam nai, haimena ze ketuabe pei gai de lei. Baudime ze kelum de lei.